Naimbag nga aldaw kada kayo amin ubing, daytoy ni Teacher Mel ang mangisuro iti grade 1 Ilokano wenno Iloco mother tongue. Iti adalan tayo itata ket maipanggep iti letra N. Iti uni na ken dagiti nagan wenno balikas nga agrugi iti letra N. Rugyan tayo nga rod ti Panagadal. Panagadal iti Ilokano. Letra N. Iti uni na ket n, n, n. N. Niyog. Iti niyog ket natangken. N. Nanang. Ninanang ko ket nagagat. Nanang. N. Nateng. Dagiti nateng ket nasusustansya. Nateng. N. Nara. Iti nara ket natibker a kayo. Nara. N. Nuang. Iti nuang ket dakkel. Nuang. N. Natnag. Nilulu ket natnag jay agdan. N. Nakset. Iti lutlutwan ni Mara ket nakset. Nakset. N. Nars. Iti nars ket kadua iti doktor nga agpaimbag iti masaksakit. Nars. N. Narugit. Iti basuraan ket narugit. Narugit. N. Niebe. Iti niebe ket yelo a kristal, apuraw ken nalag-an. Niebe. N. Napintas. Ito ubing nga naisem ket napintas. Napintas. N. Nasipnget. Nasipnget iti langit itata arabii. Nasipnget. Basaan tayo manen dagiti balikas. Niyog. Nanang. Nateng. Nara. Nuang. Natnag. Nars. Nakset. Narugit. Niebe. Napintas. Nasipnget. Basaan tayo manen. Napintas ni Nena. Naanos ni Nanang Nelia. Nangisit iti kudil iti nuang. Dagitoy ket agrugi iti letra N. Iti unida ket N. Basaan tayo pay. Nagagat ni Nars Nika. Nalamiis iti niebe. Nangato iti puon iti niyog. Nalakalaeng nga adalan dagiti letra no kanayon tayo nga basaan, baliksen ken awaten. Daytoy ni Teacher Mel. Bye!